Oh, bini birthday ni gift mamani phugo miya phuru. Chikon se naithokma kwlai. Roma bai khatai ko nwng chai pai de ano, nwng tini. Sanang bwchai tongo denta baja, alu baja. Kumui ni mwnai khai sabo bai thu sa bai hinui se. Hello everyone, welcome back to my new vlog. Haino lamsa philum nongnani kwtal video o. Hinkhe tini hinkhe ang alu kosoi khe ko songwi chanai hinwi tongo ta rosa khe eko ang khe kosoi nana hinwi phaijak miya bazar ni tubumani bo. Hinkhe mo kosoi si naigra di tam jat colour ni rijak hinkhe kosoi khe kom no rinai khe tomato bisi kolom khe chanai tei alu no bo swnamwi nai yogwi nai si mosola pera khai chanai hai khe se onek thogo amui. Eko naina kha tabuk khe swnamwi geranai swnamwi nai satrai rok sogwi na geranai. Ang khe mui songna hinwi aluk baja, aluk no serwi nai nakha ta, talugwi nai, pore mosola no khiklai nai, yang khe roti beli tongo, ang bo khe serwi tongma, serwi kha ta ang khe. Yang naidi, kekhe mekhe pa chini tini kekhe mekhe ui thaka, tini khani bo ekdom norom pura phul togwi tongo. Kekhe nangya, chaima khai se paio hai da, chaima khai se paio, chawi nangya hinwi ni swnamwi tonglai ta. Hingke nimki khai chanai hinwi tongmani kobin simi thok tujakya hinwi tujak chajakya wngwi tongkha ta nimki khai chanai hinwi tongmani kobin simi. Oh, bini birthday ni gift mamani phugo miya phuru bini balok ribai khana ta imtam sa alena. Ani bo phuljakya ang le tabuk use khaijakya. Gari phunugwi tong bo khe bini birthday ni gift rok. Clip rok rubber rok. Naithok kha bwla. Bag gede ma bag khayang joma khayang joma chikon sa naithokma kwlai. Pajo chikon sa ingko sa bai sa ang kili. Roma bai khatai ko nwng chai pai de ano nwng tini cha thani miya chai pai nai. Chai se pai thaja ano phu. Hello, han hai phung kaham khe phungni alu bai besono baja kha tongo. Tei yang hinkhe alu phantok rijak, bwtwi khainani bagwi bema bwtwi yang kaham o rwgwi nai, yang hinkhe bema kwchak jana yogwi paikha. Ang khe kwchak yogwi tongo ta, kwlai thangwi no tei jebra bo sumuni gulungwi nai tongo lukhalaini. Ta khe chwng phungni mai chanai hinwi aswk kha, ta khe 10:30 baji tongo, sanang bo chai tongo, denta baja. Alu baja khe, yang bini baba bo chai tong ta. Yak bar bar tai suna nangya bwle, mai twi twi wng thanai. Yang khe kaham bwtwi rok tongo, yang khe alu bai dersa no baja khaijak, yang khe denta baja. Gomi honi amui chai tong ta. Baja bai na, age baja thogo hai de. Mai am hino, tama debra yagra sasa nang mai. Yagra sa mai yagra mo, mo, omtwi. Good girl. Kwtal khe horni mairok chai painai, achugwi tongmani nar phone sanwi tong, phone nainai hinwi. Matai nainai phuru matai, phone de, phone nainai tene. Bini baba hwnkhe mukri thaka. O kiboni video khaidi hinwi samani abo khlainai, mane ko vlog ni kwchar khainai. Khlainai ta, hwnkhe bo isa o achugwi tongo ang gana o. Muktwi hajagwi siyai tongo, tobo thubala phone nainai hinwi sani phone. Hwnkhe ang hinkhe kaisa kaisa khe eko porinai, je je main porinai ta hinkhe porilaino phaidi first. Hinkhe ang mung khuira, puilano sai rwo mung khuira ang screen o mung ko ri rwano. Hinkhe puilano first mwnai comment khlaio ta. Kumui ni mwnai khai sabo bai thu sa bai hinwi swngo. Hinkhe kwkwi hinkhe bini room tong thujaknai, mane tei kaisa nok tong ta kolokma, abo bo room part part khe khaijak, aro thu bo saichung no. Hinkhe nana phaikhe nana bai nana thu nana hinkhe 2-3 din rok se tongo, office khaio hinkhe bara tongwi nai hinkhe Shonibar, Robibar, Sukurbar simi ta, Sukurbar ni sarigo phaio ta hinkhe abono hambai comment khaimani bagwi. Ye tamasa comment khaio, "Bai, nini joma koijon song, kumui songni joma koijon, please reply, kubui bwsa bwrwi naithokgo." Ani bwsa tamo jang comment porte tise. Hinkhe hambai puilano comment khaimani bagwi hinkhe lai, ani joma hinkhe tinjon. Ang bai kotor, ani dara, hwnkhe ang to sobchini chikon ta, hwnkhe ani bwsaini yakni hwnkhe ani bwsai okra tei kwkwi masa aswkno. Hwnkhe ko tei masa swngo, norokni wifi paimani to de tongkho, kaham de sok phai sadi kisa. Tongkho tak phano kaham no, hwnkhe quality bo kaham no, hwnkhe tak bai 1 year wngna nai tongo, ko wifi lagomani ta, hwnkhe kaham no, hwnkhe hambai comment khaimani bagwi. Hwnkhe tei kaisa swngo, bai kumui ni mom no tamo waisa phano phunukya, please reply. Hinkhe chwng bai tongya, onya jaga thang paijak kok bangwi chwng bai, aboni bagwi nai. Hinkhe amo hai bui baksa personal kok rok swngo, hinkhe personal kok rok video rogo allow kwrwi. Ani bwsa hinkhe ano phone sanmang sanmang ri rok sokok sokok ri rok sodok tongo, bono ale phone phunukdi sao. Tak bono ang phone kari ri khlai bo bahai hamjakma naidi. YouTube o naidi. Short video kari ma rw. Daily thuna sakang bono 2-3 minute ma phunugo, tere taya wifi connect khaigira na current phaimani. Thare connect wngkha da? Connect wngkha ta phaisinai ta. Wifi jomani bagwi recharge bo khaijakya. 200 200 khaina o call half jorok. Bai hamjakgo. Net slow wngwi tongo, net o current thangwi phaimani ba net o bo wngwi tongkha ta. Kaham khe tower connect wngya kho. Happy bo tabuk current obo. Naidi, bo se bahai khe video scroll khai naina rwngo naile. 2 bosor se kaya kho naigidi bo se naina rwngmani aswk khe phone phunukya hinkhe bo phan phone sanai phone, phone, phone hinwi hai. Khe cheren simi bini pisong bai, bini pisong bai tate tate naite naite loi wngwi thangkha. Hwnkhe nainani sano ta. Bo se tabuk phone, phone maya khe koyano mogano hwnkhe 1-2 minute, 5 minute rok khaima rw hwnkhe bani ma bani ta. Hwnkhe Riya bo to tongmaya ble kabu hwnkhe bo tei bujok thana ang bo berai rijakya nogo. Boro twijaknai jaga rok kwrwi bini pisong bo sapung chulumang thangwi tongo hwnkhe horo maisano mai 5ta 5:30 rok se phaio. Hwnkhe berjaknai jaga kwrwi ta ang bo twlangjakya nogo mang hwnkhe phone rok phunuk kiching mungsa phunukjago ta. Hinkhe ano hai kheno support khai tongbaidi, norokni video ni comment no ang hai kheno reply rwano, hinkhe daily daily dui tinta tinta khlainai rwano ang reply hai kheno video ni kwcharo. Hinkhe dati dati subscribe khai ridi, hinkhe next video malsinai, hor wngkha, good night. Subscribe khaina ta pokbaidi, hinkhe thanks for watching, tata.